filmer. Alors, attends, juste pour présentation. Tu peux filmer sa tête carrément, on a l'habitude d'être. Ok, ouais. Pas de soucis. Alors le Comment ça japonais, C'est le 4ème qui tombe du coup. Là. on connaît pas le tricks des boosters japonais. C'est Hein. en- Ouais, là t'en as. C'est 3 je crois. Là, je tourne. Cut pack. Mais tu peux tourner et faire normal. J'en demande trop. T'inquiète. T'as une chain là. Ou alors, Ok, je rêve. nice. Oh, elle est belle. Ouais, le belle, petit elle est belle. reflex. Oh. Ah non, Et non. Non. c'est pas grave. Mais c'est pas grave, elle est stylée là. Olu. La X, elle est shiny. Non, elle est classique celle-là. Ah oui, non, c'est classique. Mais celle-là, elle Elle a est un belle. holographisme incroyable. Elle est magnifique, celle-là. Ouais. Merci. Les shiny treasure, de toute façon.